EVM machine derajak wngma bai 7ta ni simi vote chengna tongmani bathagwi tonijakha. 9ta tamwi tongwi bo vote naharjakya wngma bai vote rina phainai voters rok ayuk mayuk wngwi line bachai tongmani mangpili bo kasaka. Polling station 48/10 Monibodra SB Rwngno Longtrai Valley Dolai ni mangpili. Lama hachal malkhungo EVM machine twlangma bai derakmani nukjakha hwnwi saka vote naharnai tangphang tei datino swnamjagwi vote naharna chengjaknai hwnwi bo saka. Mane? Phungni emne 7ta ni simi. Kuno jwngjal rok da tong? Jwngjal kwrwi kho, kisa late wng ta. Slow chole o ta. Slow chole. Machine rok thik thangno tongmani na? Machine rok mane doi, mane sawani yan sao ta, borok kisa. Omo bwswk number vote center? 48 Horonsara, 8 no, Horonsara. Simi bacha phaimani no? Vote maro ekho tabuk bo? Oh, maro da nai. Or kini ma maro ma boro bo nai. Ai ne phaimani. Ma te phai da. Je vote kalaimani tabuk jora bwswk percentage vote kalaikha? Percentage to kwlai kho, karon machine nosto wngmani bagwi chengwi manliya. Change khlaiwi tei baisa o khlai thik khlai. Tabuk nosto wngmani yagulo, hamya wngmani yagulo swnam. Swnam kha, tabuk cholai, vote cholai tongo. Vote cholai tongo. Total voter bwswk bang oro? Voter to 518. Bo polling station number? Bo number 48, 4810 Reja Chandra. Phungni simi bwswk jora tei vote kalai kheno? Tabuk to kwlai khalbe tabuk je cheng ble. Tabuk chengo. Pas soi jon. Nosto wngmani abo norok check up rok khai tubujak ya da? Abo to nosto khlaijak, bo lama, bo to lama hamya ble. Lama hamya boni bagwi machine to loose wngo. Sir. Kwtal de tubu na repairing khaikha tabuk? Repairing ya kwtal tukha. Na vote rwmani yagulo, tabuk 9:30 ni simi tei kwtal khe chengkha hai da? Vote to 7ta ni simi chalokna tongmani, tak to 9:30 ni upor bajwi tongo. Tamoni bagwi o kwcharni time le tamoni bagwi machine swlamnani bai chaitokjak ya? Machine to ayang se kathal sora se. Onek hachal, hachal. Kan koyekta machine nosto tongo. Erpore aboni bai aro paiwi oro phaikha, aboni bai ler kata. Sir, nini sinimung? Saikat Bondhu Molsom. Bureau Report, Khumpui.